Чӑваш Ене ҫак кунсенче Марк Бравун ячӗллӗ Донецк патшалӑх музыкӑпа драма академи театрӗ Юнона тата Авось рок-опера илсе килнӗ. Республикӑра пурӑнакансем билетсене тӳрех илсе пӗтернӗ. Эпир те унта ҫитсе куртӑмӑр. Чӑваш кураканӗ анлӑ гастрольпе программӑна хутшӑнса Донбасран килекен театрсен ӗҫӗсене хапӑлласах йышӑнать. Марк Бравун ячӗллӗ Донецк патшалӑх музыкӑпа драма академи театрӗн репертуарӗнче Юнона тата Авось рок-опера паллӑ ӗҫ шутланать. Вӗсем унпа халӗ Раҫҫейри хуласем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Тӗп сӑнар Николай Рязанов. Чылайӑшӗ вӑл вырӑс дипломачӗ ҫул ҫӳревҫӗ пулнине манса пыраҫҫӗ. Вӑлах Раҫҫейпе Америкӑна пӗрлештерекен кампани йӗркелеме пултарнӑ. Николайпа Кончита хушшинчи вӗри туйӑмсем ҫинчен сӑнарласа пама тӑрӑшрӑмӑр, тет театр режиссерӗ. Шӑпах ҫакӑнта постановка хӑйне евӗрлӗхӗ те. Унсӑр пуҫне залра ларакансем пурте пуян сценографие палӑртрӗҫ. Ку ӗҫе театр ушкӑнӗ 2017 ҫулта куракан умне кӑларма хатӗрленнӗ. Шӑпах Крым Раҫҫей йышне кӗртме ыйтнӑ тапхӑр пулнӑ ун чухне. Пирӗн республикӑри театра юратакансем хавас кӗтсе илчӗҫ Донбасс оперӑна. Эпир малалла та вӗсене республикӑра кӗтсе илме хатӗр пулӑпӑр. Артистсем питӗ хавас чӑваш зрительне курма. Вӗсем тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Артистсем Чӑваш Енре питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑннине палӑртаҫҫӗ. Декорацисем тиенӗ техника путса ларсан пурте пӗрле тракторпа туртса кӑларма пулӑшнӑ. Рок-опера вӑхӑтӗнче те куракансем артистсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.